Minu jaoks on see lugu tegelikult võib-olla selline Hiiumaa lugu, et ikkagi saarele tagasi tulevad inimesed ei leiavad omal ambitsiooni reeglina paarilistest end üks. Ja mul see puudus ja ma leidsin selle siit. Et kuna ma olen käinud kaks korda ülikoolis, väga õppinud loodusturismi ja teist korda kinnisvara planeerimist, siis tegelikult need kaks asjad siin kokku. Et see inseneri vaade ja turismi vaade. Plaanis on tegelikult kogu see keskkond ikkagi väärtustada, et ma ise näen, et see perspektiiv võib olla umbes 10 aastat. Võib-olla natuke rohkem, kattub väga selgesti minu väikeste laste põhikooli ajaga. Et ambitsioon saab siin niimoodi ära tiksutatud. Ja plaan on ikkagi võtta kõik see 12 000 ruutmeetrit kasutusele. Ja me vaatame seda lugu seespoolt väljapoole. Et me ei pane ühessegi ruumi või asukohta aknaid ette ja kütet sisse enne seda, kui me saame aru, et miks me seda teeme. Sest et need kubatuure lihtsalt kinni ehitada, et pärast seda kulu kanda pole mõtet. Ja praegu meil on 3500 ruutmeetri ideed olemas ja need kannavad. Paralleelselt jookseb siit kohe, hakkab jooksma nii kui see läbi, on üks uus kandvat ideede nüüd pakett, mis tegelikult võtab enda alla umbes 5000 ruutmeetrit pinda veel. Et tehtud ei ole otsest mitte midagi veel. See kõik on hästi nüüd ajutisise loomu. Meil on siin kontor, staab, meil on hetkel all Art Café, mis on küll sel aastal veel ilmastikus, tulenevalt sesoone. Meil on teater olemas ja meil on olemas väga palju kontserdialased. Ehk et teine pool on see lugu, et me saaksime rahulikult selle keskkonnaga rahulikult 3 aastat, 4 aastat toimetada niimoodi seda programmi, et me väga palju midagi tegema ei peaks. Meil on töös järgmise aasta muusikaprogramm. Meil käib selline väike toimetamine oma sellise turundustiimi ja siis selle programmimeeskonnaga, kes meil asub Tallinnas. Ja teatrite programmi me saame kokku jaanuari esimeseks teiseks nädalaks. Ja siis, kui meil on teatrit paigas, me saame ka muusika lõpuks paika panna, sest et suure saali asjad me teame, mis tulevad. Aga just selles väikses teatri osas, et me tahaksime nii, et meil on teisipäeviti on meil väärtfilm, kolmapäeval, neljapäeval on meil teatrid. Reedel on meil nii-öelda viskoosa suured reeded ja siis laupäeval on improvisatsioon, vaatame, mis tuleb. Väga palju ei hakka praegu nendesse päevadesse panema. Ja siin me peame vaatama, et need detailid omavahel niimoodi kokku jookseksid. Et ehitaja, finantseerimine, kõik asjad sujuksid laadusalt. Ja me oleme nõus selle nimel tegelikult natuke programmi ohvriks tooma, et see kõik ikkagi tegelikult sünniks. Meil endal on hästi ja meel, et kohalikult selle hästi on vastu võtnud. Meil juba esimese kontserdi ajal oli päris suur hulk vabatahtlike ja kõikidele hilisematele üritustele samamoodi, et kokku oli meil listis 18 inimest, kes pidevalt olid nõus siin tulema toimetama. Ja kõik need üritused, mis me tegime kohalikele siin, siis need läksid ka täis saalidele. Ja ma ei ole kuulnud väga palju kriitikat. Ma ei ole üldse kuulnud kriitikat, natuke teeb ettevaatlikuks. Ja ikkagi loodame, et vastame ootustele.